ashirwad di dibole promise bi ase. Etu para apuni mon chutu nakuribi, prarthana kuri kena, Isor ke biswas ekta rakhi kena ahibi de, eneka etu bi janai di ase. Hallelujah. Praise the Lord. Ama khan laga din tu hoile, renew your mind and be transformed, eneka ase. Aji etu laga side te bi ama khan focus kuri kena, moi first Isor laga kotha ama khan ke dia ekta aji sam bishi joldi sharing kuribo. Etu karone ama khan Gospel of Matthew chapter 12, Matthew chapter 12, aro verse 33, tate kurai jabo. Matthew 12:33. Hallelujah. Matthew chapter 12, aro verse 33. Enika moi puri ase. Either make the tree good and its fruit good, or make the tree bad and its fruit bad. For a tree is known by its fruit. Hallelujah. Isor Krista pura yate ki koi ase? Yate koi ase, apuni ghas ekta toh bhal ke sabi, aro bhal pura uthai dibi, etu ghas pura guti, fruits bhal dibo. Banana tree ekta, apuni bhal ke sabi, mol dibi, pani dali dibi, bhal ke aru bi safai kuri dibi. Banana toh bishi bhal pura tai pokhi kena apuna khabole dibo. Guava, guava laga ghas ekta, apunar bhal ke manure, pani, enika di kena, bhal pura sai dibi, thik time te etu pura guava fruit apunar ke khilai dibo. Nahoile apuni ghas ekta nasabi, chari dibi, etu ghas pura guti biyai dibo. Rotten, khabole napari kena, biya fruit, guti di dibo. Isor tu yate ki koi ase? Isor pura ama khan laga life tu ghas ekta nishina ase. Guti pukhia laga ghas ekta nishina ase ama khan laga life tu. Hallelujah. Bishi bhal guti, bhal fruits, kam bhal kuribole paribole, Isor laga ichha kam kuribole paribole, Isor laga purpose kuribole paribole, manu ke modot dibole paribole, Isor ke manibole paribole, society te ama khan bhal kam, contribution dibole paribole ama khan toh Isor pura bonai dise. Hoile bi ama khan life tu bhal pura nabonaile, ama khan laga life tu change nakurile, transform nakurile, ama khan pura bhal kam kuribole naparibo. Kele mane, ghas ekta tu bhal na biya, guti pura he etu janibole dibo. Ghas kiman dangor, ghas tu kiman bi lamba jaise, ghas laga branch kiman bi ase, etu important nohoi. Etu ghas pura guti, fruits bhal pukhi de na napukhi de, etu laga guti, fruit pura he ghas tu bhal biya janibole dibo. Manu bi enika ase. Apunar laga kam, apunar kam pura he apunar aro moi tu kot ase dikhai di ase. Hallelujah. Napahoribi de etu. Apunar laga kam ekbar check kuribi de. Church ahia, church te member ekta hoi jua, aro bi ama khan prarthana kuria sob tu bhal ase, hoile bi nijor laga kam ekbar ojon kuribo, check kuribo, bhal ke bisaribo. Kele? Manu ekta toh atma manu na mangso manu ase, tai laga kam pura hi dikhai dibo. Aro ama khan laga kam toh bishi bhag manu logot na dikhai kena bishi ama khan lukai kena bi ase. Manu suku na dikhi. Manu pura etu jana nai. Hoile bi apunar jani ase. Apunar kitu rasta di berai. Apunar ki kam kuri kena berai. Apunar ki muk di dale. Moi ki khai. Moi ki kuri. Ki bhabina kuri. Sapa na litra. Sob tu apunar jane, sob tu moi jani ase. Isor tu koi ase, life tu poila change kurile he manu ekta laga kam tu change kuribo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Life change kuribi, aru tumi laga kam tu change kuribo. Hoile bi manu pura kam tu poila change kuribole koshish kore. Isor tu manu hi poila change kuri dibole mon. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise God. Itu bishi difference ase. Ama khan tu kam, adat, itu khan change kuribole bishi koshish kore. Biya nohoi etu. Hoile bi Isor tu manu tu poila change kuri dibole mon. Kele manu tu change kurile tai laga kam bi change hoi jabo. Tai laga adat bi change hoi jabo. Tai laga niyom sob tu change hobo. Tai laga muk kotha kura niyom tak change hoi jabo. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Bishi manu nijor laga biya adat charibole mon. Bishi koshish kore, hoile bi napare. Kele tai khan mon tu change hobole dia nai. Isor laga takot pura, Isor laga atma pura, Isor laga morom, Isor laga atma, papitor takot pura, tai laga mon tu change hua nai. Etu pura tai laga kam tu change na hoi. Bishi manu biya cheez charibole koshish kore. Tobacco khai, biri khai, sata cholai, time time te modu bi khai. Charibole bishi koshish kore, hoile bi napare. Enika manu bi ase de, enika Christian bi ase. Are you with me? Tai khan bi Christian to Christian ase de. Bible bi jane, prarthana bi jane, Isor laga kam te bi part loi ase, hoile bi life tu change na kore. Kile? Tai khan Isor logot nijor laga life tu surrender kura nai to. Are you with me tonight? Etu ase de. Nijor laga life Isor logot ania nai. Nijor laga life tu Isor ke dia nai. Isor ke time tu di life na de. Kunuba tu Isor ke time bishi di sacrifice kori kena. Nijor laga kam tak chari kena, tai khan Isor laga kam di time di. Khana practice, prayer fasting, church te aro alag alag department te 3 saal, 4 saal, etu biya nohoi to. Hoile bi life tu Isor ke dia nai. Kunuba talents Isor ke dise, talents. Gana bi gai de, instrument bi cholai de, biya nohoi etu khan, hoile bi tai khan nijor life tu Isor ke dia nai. Kunuba resources Isor ke di, resources. Gari bi Isor laga kam di cholai. Poisa bi Isor laga kam di bi di. Nijor laga ghor mati tak Isor laga kam karone dia bi ase de. Bhal ase to. Hoile bi tai khan laga life tu Isor ke dia nai. Se, apunar sobse dangor Isor ke dibole, sobse dam dangor Isor ke dibole to apunar laga life tu ase, apunar laga mon tu ase, moi laga mon tu ase. Hallelujah. Kile Isor toh poisa mangi bole dunia te aha nai. Khali time mangi bole tai aha nai de. Apuna laga life, apuna laga mon Isor mangi ase de. Hallelujah. Apuni bi ek bar toh Isor ke life thik surrender kuri kena dise na dia nai? Kile life change na kore? Life tu surrender kuri bole mon nai to. Ha? Nijor laga khushi, nijor laga ichha ekta to ama khan aru bi kuri bole mon, aru bi enika thaki bole mon. Ha? Ekta manu baptism loa nishina ase na. Bhal ke Bible study di kena chokra ekjon baptism disile. Pastor para dhori kena, Baba Jehovah, Isor Krista aru Pavitra Atma naam di moi tumi baptize kuri di ase koi kena pani di dali dise. Etu chokra tu right hand tu pani di loi na jai. Enika rakhe. Pastor tu chapai di ase, hoile bi tai tu na jai. Enika hote. To pastor tu, hai, hat laga dukh ekta ase naki, pani di dali bole mon nai. Koi, etu para pastor aru ek bar uthai di kena, "Apunar hat tu ki hoise?" koise. "Pastor, etu hat para aru ekta manu ki business kam ekta aru kori bole mon ase moi. Etu para moi etu hat tu surrender kori bole mon nai," koise. Hosa ke bi manu laga niyom enika ase to. Se, nijor laga khushi ekta, nijor bhabina ekta, nijor mangso ichha ekta, nijor mangso logot bhal lagia ekta to etia tak dhori ase. Sob jarise, sob bilaise, ekta bila nai aru. Aru ki koi? Lahe lahe bilabo. Etu bi chari dise, utu bi charise, etu bi nakhile etia to, etu. Hoile bi etu tapa chutu wala to, aru bi pukhi kena birai ase. Kile? Naparu etu. Hoile bi moi bi chari dibo. Bhabina to ase de. Enekai bhabina kuri kuri kena bishi sao. Struggle kuri kena, life change na kuri kena, Isor phale mon pura dibole na pari kena thakia Christian bishi ase de. Apnar life tu Isor ke surrender kuribi, pura change kuribo karne. Hallelujah. Apni life, khao mangso, atma, mon, kam, sob Isor yate ase moi. Moi change kuribole mon ase. Moi notun manu ekta hobole mon ase. Moi laga kam, action, adat, niyom, sob tu change kuribole mon Isor. Moi laga pura sob moi apnar ke di ase. Khali time nohoi, khali talent dia nohoi, khali poisa, gari, aro mati, ghor, etu dia hi nohoi, pura Isor ke dibi. Hallelujah. Hallelujah. Yate clock ekta ase na, clock. Matlab, etu laga time clock to, example, biya hoise. Battery bi notun dalise, na cholai. To saisile, second laga stick bi cholai, hour laga stick bi cholai. Hoile bi minute laga stick to na cholai. Second laga stick bi berai ase, hour laga stick tu bi, etu bi jai ase. Khali minute laga tu kam na kore koi kena, khuli kena, khali minute laga stick tu loi kena mechanics logot jaise apuna. Ai, ama la clock biya hoise, mechanics bonai dibi koise. Koi clock koise, etu ase koi kena, apuni minute laga stick tu dise. Ai, etu ki ase koise? Ai, etu hi biya ase. Second laga stick bi jai ase, hour laga bi thik birai ase. Etu hi na birai, etu hi kam na kuri, etu hi anise koi. Mechanics pura bonai dibole paribo? Na paribo de. Apunar ki kobo? Clock tu pura ani dibo. Are you with me? Life bi enika ase to. Apunar adha adha life Isor ke surrender kuribole naparibo. Are you with me? Nijor khushi ekta, Isor laga ichha palibi aro bhabina. Nijor khao mangso laga ki toh pap, letera, biya, etu bi dhuri kena ase, aro bi atha pura Isor palibi mon di ase. Etu nohobo de. Life toh pura puri Isor phale surrender kurile he, Isor pura apnar laga life toh change kuri dibo. Etu time te he apuni kuti bhal bukhi bole paribo de. Hallelujah. Praise the Lord. Ghas toh bhal pura banai dibi. Toh, etu ghas pura kuti bhal bukhibo. Hoilebi apnar ghas toh nabana tak, etu ghas pura kuti bhal nabukhibo de. Apnar life toh Isor change nakuri dile, apuni atma manu nohobo, atma rasta di jabole naparibo, apnar atma kam Isor ichha di kuribole bi naparibo. Dhorom laga niyom tu cholabo, hoilebi hosa mon pura apuni Isor khushi hobole di kena life thakibole naparibo. Ghas bhal banai dibi, aro etu ghas te kuti bhal bukhi jabo. Apnar nijor pura koshish kora pura naparibo de. Kele? Manu tu Isor change kuri dile he, hosa change hobo. Hallelujah. Change. Praise God. Revival pura manu change nakuri dile, Isor pura he change kuri dibo. Program pura manu change nakuri dibo. Isor loile he apnar change hobo. Etu revival program pura apnar notun nabonai dibo. Apnar Isor loile he Isor pura apnar notun manu bonai dibo. Hallelujah. Etu pura ama khan jani ase, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Jodi konoba manu Isor logot thakile, tai toh notun manu ase. Purana toh jaise, sabi, sob toh notun hoise. Hallelujah. Etu apuni mon di thik bhabina kuri sabi. Jodi konoba manu Isor loile, konoba manu para Isor toh nijor mon di loile, konoba manu Isor ke life surrender kuri kena Isor toh loi loile toh, etu manu toh notun manu ase. Purana pap, biya, letera, ki ki kuri thakise, sob toh Isor maaf dise, notun manu hoise. Hallelujah. Hallelujah. Apuni ki biya kam kurise, ki pap kam kurise, Isor najana time te, etu tumi kura nai, etu purana manu pura kurise, etu mori jaise, etu Isor pura maaf dise, etu toh hatai dise. Apunar toh Isor thakia pura ketia bi pap kam nakura nishina, ketia bi biya kam nakura nishina, ketia bi biya rasta di nabera nishina, Isor pura tumi toh notun banai dise de. Hallelujah. Praise the Lord. Etu hi notun laga life toh shuru ase de. Etu nakurile, kiman koshish kurile bi ama khan naparibo. Kiman ama khan mon di saile bi, commitment, dedication, prayer kurile bi naparibo de. Bishi manu etu pura Isor najana pura, Isor naloa pura, Isor nathaka pura, Christian life toh alchi hoi ase. Kile tai khan change nai toh. Naya janam hua nai, bodli hua nai, dunia jari bole napare, dunia laga rasta jari bole napare, mangso laga kam jari bole napare, mangso laga pap ichha khan jari bole napare. Kile? Isor naloa pura, Isor nathaka pura, papitor atma takot ekta nathaka pura tai khan change nai. Etu pura tai khan toh etia toh lahe lahe alchi lagi ase. Church jaile bi moi same hi ase. Revival te bi jai saise, moi eku change nai. Counseling bi loise, change nai. Ekta manu pura moi ke koise, "Uncle, moi etia toh Christian nishina bi thakibole mon nai," koise. "Kile?" koise. "Moi na, eku change nai toh." "Kineka hoise?" koise. "Moi sabole nishina nohoi," koise. "Acha." Matlab ki ase koise, sabole toh moi bi Christian bhal nishina ase de. Hoile bi moi na, bishi bia manu ekta ase. Moi sabole nishina nohoi, moi toh bia rasta te bishi berai. Moi bi etu bia ase jane. Moi toh etu letera ase jane. Hoile bi moi etu para olabole napare. Aru moi bishi bar commitment, rededication kuri saise. Hoile bi change nai. Moi tai ke hudise, apunar ekbar toh thik pap pura mon ghurai kena, "Oh, Ishwar, moi pap manu ase. Moi enika harabole mon nai. Oh, apunar logot ahi ase de, Ishwar, moi ke maaf dibi. Ishwar, moi apunar, moi laga jiban ke personal Lord and Savior enika loa ya kuri na nakuri?" Koisile. Tai ki koise? "Are, moi tu Christian ase to, ama baba bi Christian. Moi laga grandfather tu bosti te first Christianity ana manu ase. Enika lobo lage," koise. Se, bishi manu enika bhabi na ase to na. Christian ase, Ishwar lobo lage. Moi to kot bi Christian jonam hua nai de. Ishwar loile he ama khan tu Christian hobo. Hallelujah. Biological Christian nai de, biological Christian. Ama baba Christian hoa para ama khan Christian jonam napore. Ama khan pap manu harai kena he jonam korise. Ama khan bi Ishwar lage, ama khan mon ghurabo lage, ama khan Ishwar lobo lage de. Hallelujah. Baptism loa tu bia nohoi, hoile bi baptism para tumi ke salvation nadibo. Ishwar loa para he baptism tu lobo lage de. Hoile bi bishi manu sal para pungja para he baptism loi na. Apuni bi umar para pungjise, nam dibi dise. Ek hapta Bible study jaise, baptism di jabo. Khai kena, turi rakhibi, moi etia olabo de. Baptism lobo aro olai kena, ekta cholai dibi. Se, etu para change nohobo de. Baptism loa tu bia nohoi. Hoile bi Ishwar naloi kena baptism loa tu eku meaning nai. I hope apuni buji ase aji rati. Sincere, serious, thik thakibi de yate. Apunar whole life Christian, Christian enika ahi kena norok te jai kena etu tu bishi regret dangor ase to. Apunar bi hosa Ishwar ke loise na loa nai. Etu chokra para koa nishina, ha? Moi tu Christian ghor te jonam hoise, Ishwar lobo lage. Hoi to, lobo lage. Kile, kon bi jonam time para Christian enika Ishwar jani kena jonam loa nai de. Kon manu bi enika koa. Biological Christian nai de. Baptism bi lobi, naam tu Christian laga naam bi dhuribi na. Peter, John, Abraham, na? Etu tu bhal ase. Hoile bi etu para apunar Christian ekta naam nabonai dibo. Ekta manu newspaper puri kena, ekta manu newspaper te ola manu, tai laga naam tu Paul thakise. To tai koise, etu tu Christian ase. Kineka jane apuni koise? Apunar jane etu manu? Nohoi, tai laga naam tu Paul ase to. Nai, nai, nai. Paul tu ini manu mati bole pare de. Are you with me? Duita manu drugs buki kena dhurise police para. Drugs dhora manu tu Peter. Aru tai laga sathi kun para gari cholai ase, tai bi matise, naam hudise, tai Abraham. Abraham tu gari cholai drugs bukia, sathi tu buki bole di kena, tai duijun tu company ase no, group. Aru drugs bikiri kura manu naam tu Peter ase. Police khan bi bishi asurit. Ayo, Ishwar laga disciple aro Old Testament laga prophet tu etia tu drugs ke buki ase. Ki hoise? Hosa ase to, naam tu nohoi de. Are you with me? Naam tu nohoi. Manu tu Ishwar najanile, naam bhal bi thakile, manu tu Satan bi hobo de. Ama khan life change thik kuribo karne Ishwar thik life te lobo lage de. Kon manu bi hobi, tai Ishwar loi dido, notun suru tu etu para he chapter bolibo de. Hallelujah. Aji Sunday, ama khan leader para thik Bible verse puri dise. Ezekiel 36, verse 26. Ezekiel 36, verse 26. Bishi meaning dangor. Tate ama khan logot Atma para koi dise. "I will give you a new heart." Hallelujah. Notun heart ekta dibo koi ase. Itu lage to. Kile ama khan laga to purana heart ase. Pap pura letera kuri dise. Ama khan laga mon, atma, pap pura letera kuri dise, bia kuri dise. Papi na sob bia ase. Isor koi ase, "Moi tumi ke notun heart ekta dibo de." Hallelujah. Itu heart pura to pap, purana laga adat bia bhabina nokoribo. Notun heart pura to Isor morom, sapa, bhal, sita, mani bole hi bhabina koribo. Hallelujah. Hallelujah. Itu ase to change kura to. Heart notun ekta dibo moi. And put a new spirit within you. Aro moi notun atma tumi laga mon bitor te dali dibo. Kon ase to? Pabitor atma. Hallelujah. Pabitor atma to notun atma ase de, biswasi manu khan karne. To ketia pabitor atma bitor te ahi jabo, tai pura apunar ke motab koribo, apunar ke hikibo, apunar ke rasta dikhai dibo, apunar ke pap logot larai koribole takot dibo. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Apuna Isor janile, charibole napara pap bi charibole pare. Isor laga takot pura pap laga takot to pare de. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ekta manu counseling loa time te, don't worry, etu la church para nohoi de. Tai moi ke ki koise? Moi sob charibole paribo. Isor lobole to mon ase. Bhal ase to, to apuni Isor ke maaf magibi aro Isor to lobi koise. Tai ki koise? Ekta naparibo moi koise. Ki koise? Moi cigarette charibole naparibo koise. Moi to bhat khai kena to na. Kile koi tai to no. Khabole mon. Moi sob to charibole paribo, hoile bi cigarette to moi naparibo. Moi bi Isor to lobole mon. Sorgot jabole bi mon. Moi Isor laga morom to bhabina bi kore, hoile bi moi na cigarette to naparibo. Aru moi Isor logot misa kobole mon nai. Moi to misa nakoa manu ase, sita manu. Moi itu naparibo koise. Thik ase. Apuni koa to thik ase de. Kile apunar aru moi pap naparibole hua parai Isor dunia te ahise to. Hoile bi moi tumi ke ekta question hudibo. Cigarette ekta laga takot, Isor laga takot, kuntu dangor? Cigarette laga takot to dangor na, Isor laga takot? Tai koise, Isor laga takot hi dangor ase. To apuni kile naparibo? Isor laga takot pura paribole dibo to. Hallelujah. Moi etu bhabina kura nai. Thik ase, koi kena, tumi kuribole sob to Isor. Moi cigarette tak to charibo. Moi ke maaf dibi. Moi ke deliver kuribi. Moi ke paribole takot dibi. Isor, apunar moi laga mon te ahibi. Eneka prarthana kuribi. Acha, koi kena prarthana kurise. Hallelujah. Ya, moi Isor loise. Praise God. Ek saal piche te moi tai log kurise. Etia to moi cigarette laga smoke gonda bole bi mon nai koise. Itu iman ghin lage moi. See, papitor atma, notun atma pora pap ke ghin lage bole dibo na. Hallelujah. Mangso pora ki biya kam morom kuri thakise, Isor laga takot pora itu ghin lage bole apunar ke motab dibo. Hallelujah. Itu pora he pap manu to sapa manu banai dibo. Change, transform, notun banabi koa to na. Itu notun change kora to ekta biya adat duita biya adat, tinta biya adat chari dia laga nohoi de. Etu para bishi dangor ase. Change kura toh, change ki ase koile toh, ama khan condition Isor para change kuri de. Condition na, pap manu, letera manu, hoile bi Isor laga takot para ama khan toh sapha manu, atma manu banai dise. Ephesians chapter 2, verse 19. Ephesians 2:19. Etia toh apunar moi bi pap manu ekta thakia, Isor jana para sapha manu logot ama khan bi ekta hi banai dise. Paul, Peter, Abraham logot ekta nishina he Isor para tai ke biswas kura para banai dise. Hallelujah. Etia toh apunar moi ki jat, ki toh dhorom di thakise, ki laga biya rasta di birai thakise, Isor ke biswas kura para ama khan toh etia toh Isor laga ghor manu ekta banai dise. Hallelujah. Isor laga ghor manu. Oh, etu ase toh change toh. Etu adat biya ekta chari bole toh sob bi paribo bola. Hoi? Struggle kura adat bi thakibo, hoile bi Isor para change kuri dia toh alag ase de. Bishi dangor ase etu. Pap manu, sapha manu banai dise. Letera manu, Isor manu banai dise. Norok te jabole thakia, sorgot jabole tai change kuri dise. Hallelujah. Etu para he Ephesians, sorry, Philippians chapter 3 verse 20 te koise. Philippians chapter 3 verse 20. Ama khan laga citizenship tu etia tu sorgot ase. Hallelujah. Please kobi tu mela bichi de. Ama khan laga citizenship tu etia tu sorgot ase. Our citizenship is in heaven. Apunar aro moi temporary citizen, Naga, Indian, African, American, enika hobo de. Hoile bi etu bishi temporary ase. Ketia mori jabo, jai jaise. Apunar aro moi laga thik hosa citizenship ekta ase, nahara bole, etu hi sorgot, heaven. Isor para enika change kuri de de. Isor loa toh mamuli ashirwad nohoi de. Isor ke invite kura toh ama khan life notun, atma notun, niyom notun, rasta notun, thik change toh etu para hi shuru kuri de. Ahibi, prarthana ekta kuri. Ama khan sob ekbar soku